Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum puja teupuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom deungon channel Teungku Anwar Sanusi nyang akan tabahas masalah khusus jih masalah Aceh. Karena geutanyoe hana tabahas lom masalah nasional. Jadi masalah Aceh, masalah Aceh, masalah Aceh. Peue nyang akan tabahas? Na padum-padum boh poin nyang akan tabahas nibak keuseumpatan nyang berbahagia raya nyoe, khusus jih keu mandum mantan anggota GAM atau mantan TNA, baik TNA agam atau mantan TNA inong. Sigohlom neudeungoe video, maka jeuet neu-share, neu-subscribe, neu-like video lôn. Jadi, syedara meutuwah, mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota ban sigom Aceh, khusus jih lôn peugah keu mandum anggota GAM, keu mandum mantan anggota GAM nyang na di bumoe Aceh. Jadi, peue lé geutanyoe bahwa geutanyoe mandum ka damai deungon Indonesia. Dan bacut lôn peusan bacut keu mandum ex TNA, baik itu agam atau ex TNA inong, yaitu untuk neupeusaboh droeneuh. Ho tapeusaboh droe, syedara meutuwah, bak 2024 nyoe. Nyang ban ho tapeusaboh droe, bak partai lamiet, bak partai droe. Teuntèe tapeusaboh droe, syedara meutuwah, bak partai droe teuh. Nyang ban tapeukong posisi droe teuh. Nyang ban tapeukong posisi rumoh droe teuh, syedara meutuwah. Karena meunyoe droeneuh mantong neubicah-bicah, droeneuh mantong neumeukleh-meukleh sama-sama keudroe teuh, Aceh nyoe han hai tabangon, syedara meutuwah, han seuleusoe-seuleusoe. Nyang ban syedara meutuwah, kiban dak beujeuet neuulang balek lom lagèe keujadian bak periode phôn Partai Aceh, syedara meutuwah. Beuramé sinan dewan-dewan daripada Partai Aceh, syedara meutuwah. Nyang ban syedara meutuwah, jadi neupeusaboh droeneuh ju ilèe keunoe bak Partai Aceh untuk sama-sama tapeugöt keureuja peumeunangan keu Teungku Haji Muzakir Manaf, syedara meutuwah, sebagai panglima, mantan panglima, syedara meutuwah. Jadi, lôn neupeugah saboh contoh, syedara meutuwah, sideh di Pulau Jawa atau daerah Pulau Jawa, di sideh rab tiep-tiep thôn ramé that meunang caleg-caleg daripada PDIP Perjuangan, syedara meutuwah. Keujeuet, syedara meutuwah, keujeuet. Nyan nyang jeuet saboh peurtanyaan, keujeuet. Jadi, droe sama-sama taulang kaji jinoe, sama-sama takaji keujeuet meunang ideh awaknyan. Karena awaknyan dicintai produk droe, syedara meutuwah. Nyang ban produk droe nyang dicintai ideh, han jipiléh produk laén. Nyang ban syedara meutuwah, le caleg-caleg daripada Pulau Jawa adalah daripada PDIP Perjuangan, syedara meutuwah. Jadi, geutanyoe nyang ka na saboh lex specialis, saboh kekhususan khusus, na partai lokal ata droe teuh, syedara meutuwah, tapi lagèe-lagèe hana tatem peureumeun, lagèe-lagèe han tatueng. Nyang ban syedara meutuwah, nyan saboh keusalahan bagi geutanyoe, syedara meutuwah. Maka lôn himbau keu mandum ex TNA, baik agam atau inong nyang na di bumoe Aceh, di 23 kabupaten dan kota, neupeusaboh droe ju, sehingga acara ukeue peumeunangan Teungku Haji Muzakir Manaf mudah tajalankan, syedara meutuwah. Dan beuneuteupeu lé droeneuh bahwa Muzakir Manaf atau Mualem adalah runner up bak pemilu 2017, yaitu meurumpok keu posisi nyang keudua. Insya Allah, mungkin kali nyoe akan meurumpok posisi pertama dan lagèe bak Allah, kan? Nyang ban syedara meutuwah. Jadi, deungon beuneupeusaboh droeneuh ilèe mandum, nyang ban jadi ka mudah, syedara meutuwah. Jadi, ureueng pih 'oh dipantau keuadaan Aceh ka sama-sama, ka gèt, ka kuat, syedara meutuwah. Nyang ban syedara meutuwah. Jadi, peue nyang taneuk peugah bunoe dalam contoh bunoe, syedara meutuwah? I gob jicintai produk droe sideh di Pulau Jawa. Tetapi geutanyoe na produk droe nyang hana bak wilayah-wilayah laén, bak provinsi-provinsi laén, han tatem cintai. Nyan sagai keukurangan ureueng geutanyoe, syedara meutuwah. Nyang ban jadi bèk lé jinoe tameubalah-balah panton, sama-sama parlok di syedara meutuwah, mandum parlok koalisi aju. Belom jinoe PNA pih ka na cit anggota dewan dan mandum parlok koalisi aju untuk pemenangan Muzakir Manaf atau Mualem, Teungku Haji Muzakir Manaf atau Mualem keu gubernur Aceh, syedara meutuwah. Keujeuet tapeugah harus droe teuh, syedara meutuwah. Karena jai that takalon keutimpangan-keutimpangan. pangan adat jih duek awak Parnas pih, lam Pak Gubernur nyan syedara meutuah nyang bangga. Lagèe jinoe contoh, ya, Bapak Nova Iriansyah. Jadi, hai jibangon si nanggroe Aceh nyoe syedara meutuah. Bahkan le that keutimpangan-keutimpangan cit nyang takalon syedara meutuah. Bahkan, hana akur sabe-sabe watèe takalon ngon DPR Aceh syedara meutuah kan. Ya, ban jadi, lôn mohon keu mandum pasukan atau eks TNA Agam dan eks TNA Inong supaya droeneuh neupeusaboh droeneuh. Bèk neupeucre-cre bre syedara meutuah. Karena peue? Karena gob mantong dikeuriling keu geutanyoe. Karena Parnas-Parnas mantong dikeuriling keu sosok-sosok mantan anggota GAM. Awaknyan mantong diboh yum geutanyoe. Tapi geutanyoe kadang-kadang han tatem boh yum droe teuh. Han tatem boh yum nyang takana bak droe teuh syedara meutuah. Nyang ban jadi kana parlok geutanyoe nyang hana bak provinsi laén nyan beutaboh yum syedara meutuah. Nyan beutaboh yum. Keujeuet peureulèe taboh yum karena deungon na nyan jai that keureubeuen nyawa ureueng awai syedara meutuah. Jai that keureubeuen aduen-aduen geutanyoe, jai that keureubeuen ayah-ayah geutanyoe bak gerak perjuangan, perjuangan 30 thon syedara meutuah. Maka lôn peugah sabe-sabe nyan beutaboh yum syedara meutuah. Nyang ban kiban gob jicintai produk droe sideh di Pulau Jawa. Meunan cit geutanyoe beutacintai produk droe di syedara meutuah. Karena hana ijak awak laén ya peudong partai geutanyoe. Hana ijak awak laén ya peukong partai geutanyoe syedara meutuah. Malah gob teungoh bisi-bisi kiban cara nyan beuanco mandum syedara meutuah. Sabe-sabe lôn peugah nyan syedara meutuah, supaya jeuet keu bahan pertimbangan keu droeneuh. Khusus jih keu ulôn tuan sendiri syedara meutuah, jeuet keu bahan pertimbangan. Karena hana masa lé geutanyoe untuk tameubalah-balah pantôn dalam saboh Aceh di syedara meutuah ka jeuet, oh nan mantong, video nibak uroe nyoe daripada ulôn tuan, bèk tuwoe bak 2024 geutanyoe beutameusaboh droe, tawoe bak rumoh droe teuh, woe bak teumpat peunutup droe di syedara meutuah untuk kemenangan Teungku Haji Muzakir Manaf sebagai gubernur, for gubernur Aceh 2024, syedara meutuah ka jeuet lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk tuwoe neu-like, neu-share dan neu-komen di video lôn syedara meutuah.